Kuba kuhika aho twine abanyabuzaare baitu tugira ngu omwana wangye naaza kuhuumura owa Auntie Sarah. Owa Auntie Sarah tokumanya abaana abu arikushangayo nibaaha, baine micwe ki ei bakopire okwe nabo. So akihikayo bamwegyesa emicwe. Emicwe egyo agireeta agyegyesa n'abandi abari omuka kandi n'eyindi agyegura agitwara n'aha ishomero. Kandi n'abantu abakwija owaawe nabo obareguretinge nainga obakyendeeze obe n'abandi bantu baaha abakutuura owaawe abakwija owaawe niho turabaase kuguma twine emicwe y'abaana baitu. Nk'oku naanagambire ekindi kureba ngu abaana aba twaguma tubahaire eby'okukora bari bize obwire bwona batari free, bagure ebitabo by'okushoma, bagure novels, batunge time baze kuzaana emipiira kandi Ekindi tubanywane b'abanywani baitu. Hati ku akuba munywani waawe, buri kintu kyona ekikumuhikaho niiwe akubanza kugambira. Kwonka yaaba naamanya ngu yaakugambira nooza kumwita, hati naaza kuguma naakora nainga tokufayo, we naaza kuguma naakora ebintu bye nk'oku arikwenda. Hati ekyo kishanga yaabikushereka, waaza kukireeba nooshanga kyakurengyeza emikono kitakibaasika. Kuba kuhika aho twine abanyabuzaare baitu tugira ngu omwana wangye naaza kuhuumura owa Auntie Sarah. Owa Auntie Sarah tokumanya abaana abu arikushangayo nibaaha, baine micwe ki ei bakopire okwe nabo. So akihikayo bamwegyesa emicwe. Emicwe egyo agireeta agyegyesa n'abandi abari omuka kandi n'eyindi agyegura agitwara n'aha ishomero. Kandi n'abantu abakwija owaawe nabo obareguretinge nainga obakyendeeze obe n'abandi bantu baaha abakutuura owaawe abakwija owaawe niho turabaase kuguma twine emicwe y'abaana baitu. Nk'oku naanagambire ekindi kureba ngu abaana aba twaguma tubahaire eby'okukora bari bize obwire bwona batari free, bagure ebitabo by'okushoma, bagure novels, batunge time baze kuzaana emipiira kandi Ekindi tubanywane b'abanywani baitu. Hati ku akuba munywani waawe, buri kintu kyona ekikumuhikaho niiwe akubanza kugambira. Kwonka yaaba naamanya ngu yaakugambira nooza kumwita, hati naaza kuguma naakora nainga tokufayo, we naaza kuguma naakora ebintu bye nk'oku arikwenda. Hati ekyo kishanga yaabikushereka, waaza kukireeba nooshanga kyakurengyeza emikono kitakibaasika.